Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 4, a neu 12 pan 17, 23 pan 35. Tu-in Jesu in John a kimatna thu a zak ciangin Galilee gamah a kilehkik hi. Amah in Nazareth nusia-in Zebulun le Naphtali gamgi tuipi gei-a om Capernaum khua-ah a teng hi. Tua bangin a tenna pen kamsangpa Isaiah in, Zebulun leitang, Naphtali leitang, Jordan gun galah tuipi lian zuatna lam, Gentile mite omna Galilee gamah khuamial sunga teng mite in khuavak lianpi mu khin uh hi. Sihna lim khuamial sunga a teng mite tungah khuavak hong tang khin zo hi, ci-a a genkholhna a tangtun nading ahi hi. Tua hun a kipan Jesu in, Kisik kik un, bang hang hiam cih leh vantung gam hong nai ta hi, ci-in thu tangko a kipan hi. Galilee gam khempeuh ah Jesu pai kawikawi a, amaute kikhopna innte sungah thu hilhin, vantung gam lungdamna thu tangko a, mite laka natna khempeuh le cina khempeuh a damsak hi. Tua ahih manin Syria gam sung tengah ama minthanna kizel a, dawi veite, sibup natna a veite, pumzawte a kipan a dang natna a veite khempeuh ama kiangah hong paipih uh a, amah in tuate khempeuh a damsak hi. Galilee gam a kipan Decapolis gam, Jerusalem khuapi, Judea gam le Jordan gun gal gam panin mihonpite hong pai uh a, ama nung a zui uh hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.